pertandingan antara Cak Imam Kidal Situbondo melawan Mas Andi Camilan Jember. Layangan Mas Andi dari bawah. Masih mencoba Mas Andi dari bawah. Mas Andi dari bawah. Mencoba bergantian. Mencoba Mas Andi dari bawah. Mas Andi dari bawah. Kondisi layangan sekarang bergantian. Ternyata dijagrak saja dengan Mas Imam. Pertandingan antara Kiki dari Jim Tomang Bondowoso melawan Mas Sori dari tim Artek Jember. Layangan Cak Sori ada di sebelah kanan layar. Layangan Kiki ada di atas. Mencoba dari bawah Mas Sori. Mencoba masuk dari bawah. Mencoba masuk dari bawah terus dalam. Terus dalam. Layangan Kiki posisi ada di atas. Masih bertahan ada di bawah. Saat ini layangan Kiki ada di sebelah kiri layar. Layangan Mas Sori berada di sebelah kanan layar. Mencoba masuk. Mencoba masuk dari bawah. Ternyata menjadi sama-sama di atas. Ternyata mencoba dari bawah Kiki. Ternyata masih sabar kedua pemain. Mencoba masuk dari bawah Cak Sori atau Mas Sori. Mencoba masuk dari bawah. Dimenangkan Cak Sori dari tim Artek Jember. Pertandingan antara Cak Ubed dari tim Reborn Jember melawan Mas Holis RCK Jember. Layangan Cak Ubed ada di bawah, layangan Cak Holis ada di atas. Masih berputar-putar, masih mencari. Mencoba langsung. Wah, ternyata belum. Bergantian menyerang. Beradu belum ternyata. Masih mencoba. Cak Holis dari bawah, masuk dari bawah. Cak Ubed masih belum bisa ternyata. Mencoba dari bawah Cak Holis. Mencoba dari bawah Cak Holis masuk. Masih bisa ditutup dengan Cak Ubed, masih bisa ditutup dengan Cak Ubed. Beradu, ternyata adu gelasan dimenangkan Cak Ubed.